بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya National Education Board or zeduggún izzotdar alem ókkol, macáf ókkol ar añárar dhoilla báiyain ókkol asó, acá gorí onora fottí ekzon sóhi salamote asó bóli. Hás gorí aziya Rohingya National Education Board or torfóttun házir óiyi añí onorar bái. Foila cúrut mazé aziya añára saiyum Rohingya National Education Board ot mazé din bodin dára mehénnot ar sinta fikir goitté goitté Rohingya koumor muúntun aiyédde din híinore ar fohór gorí faribó bóli acá edde ummid gorá zar. Añára uggúa iyóntun video saiyum ki tará fohór gorí faijjum hoódde jiníccán añára buzíto saidde óite gile uggúa videor modot loi. Foila cúrut mazé añára uggúa videore pec goijjum, yárfore kessú zoruri hotá tará tuli dóijjum. Tóile aiyó age añára video wáre sai dola dolor sáte. Rohingya báca, cúdu Rohingya báca, Rohingya bura hotá. Itarar nam dakibar fore tomati fosila dai. Asma. Rohingya Koumi Fennar Board or torfóttun certificate diya zar. Ek nombor mazé Asma. Kajal. Abdul Muhammad Aziz. Aziz. Abdul Muhammad. Rehan. Nam zida asle ekdom gaga ekdom. Ya Rehan ayo. Ataka. Ashraf Khan. Saad. Abdul Hafez. Shofiqul Islam. Abdul Hafez age. Añára ehón duwá videore sai felaiyí, ziín niki Rohingya Koumi Fennar Board ot mazé dine edde raite mehénnot gorédde boro boro alem ókkole ar boro boro macáf ókkole dine edde raite ar añdáijja ar raitot añdáijja zeén niki din aiyér íinore fohóror halotot mikká keéngorí aníbo hoiyóre sinta edde fikir goríyore nizor koumor gura ambura hár ek dóronor báiyain ókkolore elóm cíkat asé ar fonná forát asé. Endilla fonná iínore nizor zubanore nizara foittó soódde óite gile becók forit faribá. Maana thiañ foicá sára añára hámica duwá nomborre tuli rakí dhákottún e nombor dunuwar loi taalukot gorí maiyafuain ar morotfuain ze honó dóronor manúic ókkol fonná foribállai hissá loit faribán. Tóile añárattún báfa foron sa ar sinta edde fikir goron sa, añára zottí nizor decóllai, nizor decóre faibállai kucíc edde mehénnot gorídde óite gile foila cúrut mazé nizor decóllai mehénnot goijjé dé héçe bútore Bangladecó nizor decólla mehénnot goijjé Pakistanottún ar héndilla borat gorí loibolla buliyóre. Yáni, yián ekkán state ore tará dec banaibálla, tará ekkán country banaibálla kucíc goijjé. Kintu hínor age, country banaibar kucíc goríbar age, dec alok goríbar kucíc goríbar age, tará ekkán jinícore kucíc goijjé, ziyánore siná za elóm. Ítara beggúne elómorot fori, ar nizore nize mojjut ói, nizor théngor uore nizora bót di tíyaiyóre baade Pakistan loi lorai gorí nizor decóre kobza gorí nizor decóre loi faijjé de yiánore onora beggúnottún yad rakón sa. Hétolla añára yó decór hók wala ar decór bacinda hók ze saidde óite gile murubbi ókkole hoódde añárattún elómor beca beci zoruri buli hoiyóre murubbi ókkole thaim thaim dóri hoódde yiánore añára fúni tákir. Aziya añárar bidiyóre etukkún foijjonto no thani soóiya de ar fúnoiya beggúnore dilor sáte cúkuran, jazakumullah khair. Muúntun aiyér bidiyo ókkolore hókkolor age faito mone hoódde óite gile Rohingya National Education Board ar YouTube channel ore fúañre fúañre subscribe gorí rakí faron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.